los sonidos de las letras. Hola amigos, vamos a aprender cómo suena la letra L. Es muy fácil, la letra L suena así. L. Repitan conmigo. L. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. La, le, li, lo, lu. Repitan conmigo. La, le, li, lo, lu. Ahora vamos a leer las palabras con esta linda letra. León. Loro. Leopardo. Lechuza. Lagarto. Genial, niños. Lo han hecho muy bien. Hasta la próxima. La letra L es muy especial. Es la letra que a todos nos va a gustar. Si quieres hablar, escribir o leer, con la L lo puedes hacer. La L es fenomenal, fácil de pronunciar. En la palabra luna la puedes encontrar. Y también en león, que ruge al caminar. O en el señor leopardo, sigiloso al andar. L de lápiz y león, luna, lupa y limón. La puedes aprender mientras la canto yo. En lápiz y libro la puedes encontrar. También en lechuga la vas a nombrar. En lindo y listo la puedes usar. Y en loro y lila la vas a escuchar. Canten conmigo. L de lápiz y león, luna, lupa y limón. La puedes aprender mientras la canto yo. Una letra muy especial, con ella puedes crear algo espectacular, porque la L es genial. La letra L es divertida y fácil de aprender. La, le, li, li, lo, lu, lu. La, le, li, li, lo, lu, lu. Con la L podemos cantar y también podemos jugar. La, le, li, li, lo, lu, lu. La, le, li, li, lo, lu, lu.